Tere kõigele, olen Makanen, see on lühikese intervjuu projekt. Tere Jelena. Tere Dima. Kuidas läheb? Hästi läheb, aitäh. Räägi lihtsalt, millega sa tegeled? Ma olen Eesti kunstnik, disainer, lõpetasin Eesti kunstiakadeemiat ja praegu maalin ja töötan ja müün kunsti. Väga hea. Kaua sa joonistanud oled? Tegelikult päris pikalt juba. Minu mõelest alustasin väiksena nagu alati ja õppisin kunstikoolis siis, kui ma olin, ma arvan, mingi 13 aastat vana, et tolt ajalt joonistangi ja maalingi. Eha, vana maes siis ju. Jah. Suu lemmik kohtlinnas? Oi, neid on palju. Tegelikult mulle hästi meeldib Tallinna vanalinn. Minu mõelest ma kunagi sellest ei väsita ära. See nagu nii ilus, nii imelik, nii legende täis. Et vanalinn kindlasti, jah. Aga võt joonist kohta kohtu? Võib-olla Oleviste kirik on lemmikum. Mulle meeldib selle legend ja meie kirikud ja võib-olla siis jah, Tompea. Minu lemmik küsimus, et vali 1-2. Nii. Tee või kohv? Tee kindlasti, roheline tee täpsemalt. Freska või Procreate? Procreate. Olen täiesti Procreate inimene, aga praegu veel õppin seda. Ei oska hästi, aga õppin. Okas või Navitrolla? Navitrolla, mu eternal love, Navitrolla. Luts või raud? Keeruline, sellele vastata ma ei oskagi. Võib-olla mõlemad siis. Kino või raamat? Kavalad küsimused sul on, Dima, kuule. Mõlemad, ei oska vastata, mõlemad. Mulle hästi meeldib lugeda, kahjuks sellele praegu on hästi vähe aega. Kinos mulle meeldib ka käia. Mulle meeldib vaadata, kuidas hästi tehtud filmid on ja nautida teise inimese talenti. Ja kindlasti olin väga uhke, kui Christopher Nolan siin Tallinnas filmis. Oh, see oli äge. Mäed või meeldib? Meri. Samas tegelikult mõlemad, kui oleks nagu mingi Itaalia, siis mäed ja meri, aga meri ikkagi, jah. Ja viimane, kana või ka? Kala ma arvan ikkagi. See on kõik. Tänan sulle täna. Aitäh! Hyvästi inimeset, ciao!